Loron di'ak, loron kmanek maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN Macau Dame Cristo. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu loron ohin nian. Ita sei ko'alia kona-ba Adventu. Semana ida-ne'e ita tama ona segundo domingo do tempo Adventu ninian. Fó hanoin mai ita katak ita-nia fuan preparasaun ninian hodi tama iha festa Natál, festa kosok-oan moris mai hamutuk ho ita besik daudaun ona. Entaun, ha'u konvida ita iha momentu ida-ne'e atu ita fó netik ita-nia espasu, minutu balun, atu tuur hakmatek ho fuan gratidaun, ho fuan ksolok ninian, no agradesimentu ba Maromak nia laran-luak ninian, atu ita reflete. Pontu de vista saida mak ita tenke toma atensaun iha momentu Adventu ida-ne'e. Ita hotu-hotu hatene katak Adventu ho signifika mai. Nu'udar momentu ida ne'ebé espesiál tebes mai ita atu ita prepara ita-nia an, prepara ita-nia fuan hodi selebra Natál. Foku prinsipál loos mak ita hein. Maibé liuliu ita hein Na'i Jesus Kristu, Salvadór, Redentór, ida ne'ebé mak mai iha istória umanidade ninian atu halo ita simu fali dignidade nu'udar Maromak nia oan loloos. Adventu la'ós momentu ikus, maibé Adventu nu'udar oportunidade bensaun mai ita ne'ebé mak prepara ita-nia an, ba ita sira ne'ebé mak ho fuan manas, ho fuan haksolok hein Redentór Jesus Kristu ne'ebé atu mai. Nune'e ita la'ós hanoin de'it Jesus nia moris iha tinan 2000 liubá, maibé mós ita haree ka prepara ba nia mai daruak ninian. Nune'e mós nia mai iha ita-nia fuan. Ita tenke orgullu katak igreja ho firmeza no klaru konvida no orienta ita ba períodu preparasaun molok tama iha festa Natál ninian. Tan ne'e durante semana haat, leitura santu sira ne'ebé mak fornese mai ita iha selebrasaun Eukaristia sira, ko'alia kona-ba preparasaun, ko'alia kona-ba fuan ne'ebé mak nakloke, fuan ne'ebé mak buka hein ho laran manas ba ksolok ida ne'ebé mak ema hotu-hotu ho sentimentu solidaun hein hela. Ksolok ne'e mak manifesta ka konkretiza ninian iha Jesus Kristu. Iha tempu Adventu ninian, iha pontu balu ne'ebé mak mais importante atu ita komprende, atu ita hatene didi'ak, hodi nune'e Adventu ida ne'ebé mak ita tama daudaun, Adventu ida-ne'e lori sentidu no iha ninia signifikasaun ka valores espirituál ba ita sira ne'ebé mak tama hela iha momentu espesiál Adventu ninian. Pontu primeiru, Adventu nu'udar konvite ida ba arrependimentu. Nu'udar ema ou nu'udar kriasaun Maromak ninian, ita ema sempre iha tendénsia ou sempre iha posibilidade monu ba erru, monu ba sala ida ne'ebé mak espontaneamente ita komete ka ou ho ita-nia konsiénsia rasik ita halo iha ita-nia moris loroloron ninian. Arrependimentu maka atitude loloos atu simu Salvadór nia hitan mai. Na'i Jesus nia mai uluk liu, ne'ebé mak haktuir husi João Batista ninia reflesaun sira, iha leitura sira ne'ebé dala barak ita rona. Nia bolu ba esperiénsia arrependimentu. No agora, wainhira ita hakbesik ba Natál, igreja mós konvida ita atu arrependimentu. Arrependimentu la'ós de'it esternu ka serimónia rituál nune'e de'it, maibé arrependimentu tenke kona-ba fuan nia kle'an ba iha renovasaun moris ninian. Renovasaun moris ida ne'ebé mak tenke mai husi ita-nia konsiénsia rasik, katak ita hakarak transforma ita-nia an. Ita hakarak renova ita-nia maneira moris, ka ita-nia estilu moris loroloron ninian. Ita-nia maneira ka atitude sira ne'ebé mak la favoravel, la merese nune'e ke ita halo nu'udar ema ne'ebé mak justu, nu'udar Maromak nia oan. Entaun posibilidade sira ne'ebé mak ita iha, halo ita monu ba sala, ita tenke konverte ita-nia an iha momentu sira Adventu ninian. Entaun Adventu lori ita prepara ita-nia fuan, aleinde ida-ne'e Adventu mós sai hanesan momentu mai ita atu arrepende ita-nia erru sira, ka ita-nia fallansu sira ne'ebé mak ita halo iha ita-nia moris loroloron ninian. Wainhira ita ko'alia kona-ba erru, ka ita ko'alia kona-ba pekadu, erru ka pekadu ida-ne'e la'ós kestaun ligadu ho Maromak. Maibé, pratikamente, ita-nia erru sira ne'ebé mak ligadu ho ita-nia maluk sira ne'ebé mak moris hamutuk ho ita ou moris iha ita-nia leet. Dala barak ita-nia liafuan sira, ka ita-nia hahalok sira, sempre lori sofrimentu, ka lori tristeza ba ema seluk. Entaun nu'udar oportunu ne'ebé mak kapás mai ita, atu ita arrepende ba ita-nia atitude sira, ba ita-nia hahalok sira ne'ebé mak ita halo iha ita-nia moris loroloron nian. Entaun arrependimentu iha ne'e tenke sai husi ita-nia fuan, tenke sai husi neon ne'ebé mak rekoñese ninia sala ka limitasaun sira. Pontu segundu, Adventu deskreve esperansa no ksolok. Entaun Adventu la'ós nu'udar momentu ida ne'ebé mak atu ita moris iha solidaun, ita moris iha sofrimentu, ita moris iha tristeza nia laran, maibé Adventu iha ninia signifikasaun katak ita hein ho haksolok, ita hein nakonu ho esperansa, ita hein ne'ebé mak lori ita ba iha alegria ida, alegria ne'ebé mak sai husi ita-nia fuan laran ninian. Alegria ida ne'ebé mak halo ita haksolok katak Maromak hadomi ita, no Maromak hakarak salva ita. Tan ne'e ita haree tuir tradisaun kristaun ninian, símbolu ba períodu preparasaun ida-ne'e mak koroa Adventu ninian. Se ita bá kapela sira, ita bá igreja sira, tama iha momentu Adventu ninian, se ita sempre haree koroa. Koroa ne'ebé mak iha ne'ebá iha lilin haat. Lilin haat ne'e iha ninia signifikasaun mai ita. Signifikasaun arrependimentu, konversaun, no sentimentu alegria, gratidaun, tanba Maromak hadomi ita, no Maromak hakarak ita pertense ba ninia salvasaun ninian. Pontu terseiru mai ita, Adventu reprezenta hein ne'ebé naruk. Ita reflete ba kotuk, ita haree iha Antigu Testamentu ninian, deskreve barak tebes mai ita kona-ba povu Israel ne'ebé mak hein ho fuan. Sira hein salvasaun ne'ebé mak mai hosi sira-nia Maromak. Ita haree wainhira sira sai eskravus, sai atan iha Ejitu, sira iha laran ne'ebé mak manas tebetebes atu hetan salvasaun ka liberdade. Jadi liberdade iha ne'e la'ós liberdade fíziku ninian, maibé ida mais importante mak liberdade espirituál. Tanba liberdade espirituál katak liberdade ida ne'ebé mak mai husi ita-nia fuan, ida-ne'e mak liberdade ida ne'ebé mak halo ita moris iha gratidaun, ka moris iha ksolok. Iha domingu Adventu ninian, dahaat ne'ebé mak ita selebra, sempre fó hanoin mai ita katak atu haree ba ita-nia asaun moris totál. Tanba Adventu ida ne'ebé mak reprezenta hein ne'ebé naruk, ita bele rona husi profesia sira ne'ebé mai husi profeta sira iha Antigu Testamentu ninian. Jadi profesia ne'e kria antisipasaun iha istória moris ema ninian. Antisipasaun ho fuan ida ne'ebé mak hein, ida ne'ebé mak atu lori povu Israel, atu lori povu Maromak nian ba iha salvasaun Maromak ninian. Entaun mensajen ida ne'ebé mak importante husi pontu tolu ne'e mak guarda ita ida-idak nia fuan no kontinua hamriik iha solidariedade. Solidariedade ho ema sira ne'ebé mak moris hamutuk ho ita, ita-nia família uma laran, ita-nia viziñu sira, ou sosiedade sira ne'ebé mak ita enkontru iha ita-nia esperiénsia konkretu loron-loron ninian. Entaun, ita reflete kle'an liu ba ida-ne'e. Iha momentu Adventu ida-ne'e, nu'udar sarani, nu'udar kristaun katólika, pontu saida mak konkretamente ou pratikamente ha'u tenke halo, ka ha'u tenke realiza iha ha'u-nia moris loroloron ninian. Iha pontu hitu, ida ne'ebé mak mais prátika, ita presiza toma atensaun, ka ita presiza halo sai reál iha ita-nia moris loroloron ninian. Primeiru, arrependimentu iha ne'e halo ita la loko an. Loko an, konsidera an di'ak liu fali ema seluk, no rekoñese ita-nia limitasaun rasik. Ida-ne'e tendénsia egoízmu ida ne'ebé mak forte iha ema ida-idak nia an. Ema barak loko an ho buat ne'ebé mak sira iha. Sira alegre, sira kontente, sira haksolok ho buat ne'ebé mak sira bele halibur ho sira-nia kbiit rasik. Ne'e loos, la sala. Maibé buat hotu ne'ebé mak ita halo ita loko an demais, Halo ita taka ita-nia an ba ema seluk, taka ita-nia fuan ba ema seluk nia prezensa. Ida-ne'e lasu ida ne'ebé mak ita kria, halo ita monu ba sala ida ne'ebé mak inkonsientemente ita kria rasik ba iha ita-nia an. Pontu segundu, inveja. Sente la kontente ho ema seluk nia ksolok ka susesu. Ita haree iha ita-nia sosiedade, ita sempre rona, ita sempre asiste, ou dala ruma ita rasik sai nu'udar autór ba ida-ne'e. Dala barak ita sente la satisfás ho ema seluk ninia haksolok. Ita rai ódiu ba ema sira ne'ebé mak susesu. Ita la gosta sira ne'ebé mak di'ak liu ita. Ita sempre laran moras, ita sempre hanoin negativa ba ema sira-ne'e. Entaun tempu Adventu atu ita moris iha esperiénsia inveja nia laran. Katak ita satisfás ho buat ne'ebé mak ita iha. Ita haksolok no sente sufisiente ho grasa Maromak nian ne'ebé mak Maromak haraik ona mai ita. Wainhira ita hatene satisfás ho buat sira mak ita iha, ita-nia talentu sira, abilidade ka kapabilidade sira, ou buat ne'ebé mak ita iha, ida-ne'e nu'udar grasa ida ne'ebé mak halo ita alegria ne'ebé mak mai husi ita-nia fuan espirituál ninian. Pontu terseiru mak laran makerek. Neglijénsia responsabilidade no obrigasaun espirituál sira. Dala ruma ita la onestu, la transparente ho buat ne'ebé mak ita iha. Ita-nia ibun ka atitude esteriór hatudu buat seluk, maibé buat ne'ebé mak sai husi ita-nia an, ou ita-nia tendénsia interiór manifesta buat ne'ebé mak la hanesan. Entaun ita moris, ita uza máskara. Katak ita haksumik buat ne'ebé mak la di'ak, ita hatudu buat ne'ebé mak la loos, buat ne'ebé mak la justu. Kuatru mak ganánsia. Hakarak demais ba sasán ka rikusoin. Ita bele haree katak tendénsia forte umana nian ne'ebé mak iha mak ema buka halibur rikusoin mundu ida-ne'e nian. Ema barak sente katak buat hotu ne'ebé mak halibur iha mundu ne'e bele lori ksolok eternu ba nia, maibé lae. Ksolok loloos ne'e mak wainhira ita iha fuan ne'ebé mak hatene agradese, fuan ne'ebé mak nakonu ho gratidaun. Kuandu ita to'o iha grau ida-ne'e, realidade esternál ne'ebé mak ita hasoru sei la determina ita-nia kualidade ksolok ninian. Maibé buat ne'ebé mak sai husi ita-nia fuan, sai husi ita-nia laran, ida-ne'e mak lori ksolok eternu ida ne'ebé mak aas liu, ksolok ida ne'ebé mak di'ak liu iha ita-nia moris to'o loron ninian. Buat prátika ida ne'ebé mak importante no dala barak ita haree katak la vale iha ita-nia moris mak ne'e, ita sempre fasil atu hirus. Hirus dala barak mosu espontaneamente nune'e de'it. Hirus bele mosu ho situasaun ida ne'ebé mak espontánea nune'e de'it. Tan ne'e, hirus mosu nu'udar aktu ida ne'ebé mak halo ita ignora ema seluk nia prezensa. Hirus mós nu'udar aktu ida ne'ebé mak halo ita la konsidera ita-nia maluk seluk. Dala barak ita haree ema seluk tanba nervus, tanba hirus ne'ebé mak mosu husi ita-nia an. Entaun hirus ida-ne'e halo ita la iha kbiit atu kontrola ita-nia emosaun sira. No dala barak sai hirus la ho razaun ida ne'ebé mak aparente. Dadeer-neen ninian mak ita-nia prazer, ita-nia dezeju sira. Ita hakarak demais ba ksolok mundu ida-ne'e nian. Loos duni ksolok mundu ida-ne'e nian garante mai ita buat barak. Maibé ita presiza hatene katak buat ne'ebé mak mundu promete mai ita, nia ho tempu provizóriu de'it. Nia la garante mai ita ksolok eternu ninian. Entaun nu'udar sarani, nu'udar kristaun ida ne'ebé mak di'ak, mai ita buka ksolok ida ne'ebé mak lori ita ba iha eternidade Maromak ninian. Ikusliu mak karak-teen. Dala barak ita difisil atu hasai buat ne'ebé mak ita iha ita-nia an hodi fó ba ema seluk. Maibé ita gosta simu buat ne'ebé mak mai husi ema seluk. Ita gosta simu, maibé ita difisil atu fó. Tan ne'e belun doben sira, pontu hitu ne'e sai nu'udar momentu ida ne'ebé mak importánsia mai ita, atu ita reflete iha momentu Adventu ida-ne'e. Atu Adventu ida-ne'e lori ninia signifikasaun espirituál ba iha ita-nia moris to'o loron ninian, no fó valór pozitivu mai ita nu'udar kristaun, nu'udar umana iha sosiedade nia leet. Ita harohan atu Maromak rona ita, no nia mak haraik bensaun mai ita.